bone ine difference yana muikaranza omaite emokagete ngano bokora ngaseti erigete nga outcry as ARATI spent 60 million to fly MCAs to meet in-laws in China. Na beri kire. Chibe esa. Ali saka nyomire. Ui! Aya. Na akorire ayo. Abagusioye. Ekyo mwerio pi. Abana ba minto na iguga mugo kwana mangana makongu. Ababunga abankoenda bale bunge. Baende bake no. Ose baende bake yes. Ose baende bakore gento gete ntaite ndaba boliri swali. Ninche echifu pia serikali. Bali bakonda umungo osoro ati agaka yes nini. Ninche kwanza liyongiria sara kuruga bugetutu sara maite ngukwana no bale mukera bugetutunde. Bugetutu no babo mame bugane. Mbate biga. Mugante bingo ababunga baende bake yes abande no. Inche tiange chakire kwanza. Mogo ntebi ngake no. Inche niche jifu pia serikali. Egente kyo kego chigwetigwa bunge getaraika bunge jafo batarakerora. Nababunga babonzi inche na kero lirikere intoko kerika. Kego ikari gekogwa osore kero kiaigi ajire. Muntu mungawa egwe. Inche nambe amakarati kanda arende gasiane munjanda turachakira abo. Wosema na bamindo wake. Nambe muturajakira abo. Ki ari gocha koguiga obo chief wipi baro tengo so ta okenyara kegenda ngao. Lazima na ari kurienchira. Ngakoroga kweli. Bunga ari ngakoroga nkaliyo musuri. Kagena ngakoroga my friend. Bali bande bali ngeke sina kibakoba abane ngabatoma ngumbu. Bali ba muinari. Chinamba chiane chigatira. Ababo isiko. Abande ngabagekora nganya gitari bali. Bayire kende musuri lakini ebine bintu byitoga bye. Ebine bintu byekenyoro. Ntoigwana ide. Tugakora kiregento tugaetia. Bono mbatebiga. Lakini neba tweteti. Abana ba minto gusinya ito. Gento keri kebe mono. Ege komisa abantu be payslip asinini. Lakini aende moisonde bakageseru. Asinini. Baegwa agapase